Baba yangu, dadangu, hautapona. Tukigonjeka, tunaenda hospitali. Halafu tunapewa dawa by skilled healthcare worker. Na pia we have come up with graphic health warnings. Ile mtoto akiangalia, anakutana na coffin hapo. Anajua hii kitu ukivuta, ujue unaenda Sayuni. Hata we mwenyewe mkubwa ukivuta, unajua unaenda mbinguni. Sasa, na hatutaki kulose watu wengi. So, ningependa tushirikiane kanisa, na ndio maana niko hapa leo, ndio tuongee hii maneno. Aswa. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu nĩmatũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte ĩngĩ nĩ Thiaso. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GoTV, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 twĩ Makĩndũ Skygo Shops kũthengeanĩa na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 28 twĩ Kathonzweni, Wheat Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 30 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 31 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 11 twĩ Kambũ ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya twasyokethya, maũndũ ma ũtalii nĩmekũendeea kwaĩla na kwĩana ĩtina wa meli mũthemba wa SH Diana kũvika vaa nthĩ ya Kenya yĩ na akua 120 ũndũ ũmwe na athũkũmi ma melinĩ 129. Ũngamĩi wa kĩsũvĩo kya meli vaa Kenya, Kenya Ports Authority, wĩasya kana meli ĩĩ ĩla ĩvikie kĩsũkĩonĩ kya meli kya Victoria kuma nthĩ ya Seychelles yĩ na atalii kuma nthĩ kĩvathũkany'o ala mekwĩkwatĩw'a kwĩkala mũthenya ũmwe kĩsionĩ kya Shimoni na isio ila ingĩ sya kĩũtalii. Extremely happy to be here. As it was said, that we have been calling for Kenya already 3 years. We have been in different ports. We have been in Mombasa, we have been in Lamu. This was very unexpected and last minute decision to come over here. But nevertheless, we made a very fast, we made some research, what would be more interesting places where we can go to. And to be honest, the Kisite National Park was one of the places where we really wanted to come, and we saw that this is exactly what we would like to offer to our guests, because one Hellenic motto is see what others don't. So we come to these kind of places, and this is exactly what we want to have for our guests. So we are very happy that our shipping agent and all the locals, everyone has done such a good job to make this call happen. It's a pleasure and an historical moment for the people of Kwale to be receiving a cruise ship which has carried around 120 visitors. Of course, you'll enjoy. We have so many exciting areas, tourist areas. Today you are visiting only two areas, but there are more areas which are exciting in the county. So for us, it's an historic moment, and we appreciate the national government for constructing the Shimboni port. Already the fruits of this port have already started to come. So for us as Kwale people, we are very grateful and we welcome our visitors to this great county. And right now, this is our first call to Kenya. We are very pleased to see so many welcoming and friendly faces on the pier. Thank you for greeting us. And First time in Kenya, first time on this ship. Very impressed with the friendliness of the people, and looking forward to seeing more of Kenya once we get to Mombasa. Bishop wa kanisa wa Holy Ghost Church Kitui, Peter Mwangangi, nĩwookĩlya makũlyo kone mathayũ ma ala maĩie kĩaonĩ kya ũsĩ wa Enziu vala na ũaani ũla ũendee kũya mũtha. Bishop ũũ easya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kwa mĩtũkĩ kũmina waki wa kĩao kĩĩ, kũũngamya mbanga ta ii, ayenda ĩngĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwongelanga maũndũ ma ũsesei mũtha kwa kũtũma maovisa aingĩ ma ũsesei isionĩ isu. Onesmus. Bishop Peter Mwangangi wa kanisa wa Holy Ghost vaa Kitui nĩwakũlya silikalĩ kwosa ĩtambya na kũkalata kũminũkĩlya mĩradi ya maendeeo na kũtũmanya mũuo kauntinĩ ya Kitui. Peter nĩwaweta kana kĩao kya ũsĩ wa Enziu kũya Mwingi nĩkĩendee kwĩthĩa kĩ mbanga nene kwĩ ene nthĩ kwa ĩvinda yasa ĩtina wa mbanga ĩla yowaie ene nthĩ mbee wa 30. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kwathana kũminũkĩlwa kwa kĩao kĩu twĩvika mwei wa kelĩ mwaka twathi nthĩnĩ wa sikũkũ wa Mashujaa ũla ũnatwaiwe vaa Kitui. Tumepoteza watu wengi, vile gavana alivyosema pale Enziu Bridge. Hiyo daraja imekuwa daraja ya maafa. Mimi nataka niwaeleze sasa watu wa Ukambani, waziri yuko hapa, nimempatia maagizo na nimesema kabla ya Februari mvua ianze mwaka ujao, hiyo daraja iwe imekamilika. Twĩkũlya atongoi ala me ivalonĩ isu mekĩe mũkaso wĩse kwĩthĩa project isu president ũnanenganie nĩsya-implementiwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana, nũndũ mbua nĩyũkĩte, especially kyaũ kya Enziu. Nĩngũkũlya contractor ũsu na mũmbunge wakwa wa Kitui East Mbai, valavala ũsu kwĩthĩa nĩwambĩĩa mwĩtĩka ũũkĩte kũu Kyũlũnĩ. Bishop Mwangangi nũmewete na kũminũkĩlwa kwa lelũ wa Kyũlũnĩ kũthi Nzombe katĩ wa malelũ angĩ ala manathaniwe nĩ mũsumbĩ ayenda atongoi ala manyuvĩtwe isionĩ isu kũĩkĩĩthya ũthũkũmi ũsu nĩwatwaĩwa. Kitui nĩkyũkie level ĩngĩ, nũndũ yu twĩ na state launch, mũsumbĩ ũla wĩ vo na ala angĩ makethĩwa moke Kitui, makethĩwa na ĩvuso ya kwona ene nthĩ mateũsyoka Ilovi. Na wĩ o vo, nũmenda Mũsumbĩ William Ruto kũtũngĩa mũuo isionĩ sya mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui, vala ene nthĩ kauta mowaĩtwe na angĩ matw'a na maũmĩsye mai kumana na mavithũkĩa ma kĩnyamũ, kumana na ngusanĩsyo sya mĩvaka katĩ wa mbaĩ ya Somali na ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, vala Bishop Mwangangi ũkũweta kana ene nthĩ asu nĩmaĩle kwĩthĩa na mũuo na kwenda mũsumbĩ ete maovisa ma volisi isesenĩ sya volisi ila inakiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui mĩvakanĩ ĩsu, no kana kũtũngĩĩa mũuo. Atongoi ala manyuve monthe ma Kitui, mwĩkale nthĩ na president, mũkwatĩanĩsye thĩna ũũ wa aĩthi ma ngamĩla kũthĩny'a andũ isionĩ syoo. Ithyĩ ta andũ nĩtwĩkw'a tũkũũmĩa mũno. Nĩtũkũlasya national government ĩtũme asikalĩ katika police post isu syonthe nĩ kana ũseseĩ wa ene nthĩ wĩthwe wĩ mũseo. Tũikwenda andũ kwasya mathayũ na aithi ma ngamĩla na atũi maitũ. Nĩtũkwenda twĩkale na mũuo ta atũi nũndũ me Kenya, na nĩtũkũlya ene nthĩ ĩvinda ta yĩĩ mũikose sheria mokonĩ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Onesmus tũete mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.